czyli Knechta o dobrym pociągu. To jest też jeden z tych felietonów słowno-muzycznych, tak to nazwijmy. Muzycznie to chyba najprostsza rzecz, jaką, jaka mi do głowy wpadła, bo tam są dokładnie dwa akordy. Taki, taki i taki. O. I na tych dwóch akordach cała opowieść się snuje. Ale na tej płycie, tenże aranżer, o którym wspomniałem, co on tam z tego zrobił? Mało tego, on się uparł, żeby to było na tej płycie, bo ja nie chciałem. Ale to z kolei radio też miało taki wymóg, że mają być przynajmniej trzy piosenki z mojej zaszłości. No i on stwierdził, że to będzie w takim razie tak. Ja się broniłem, ale on i żona powiedzieli, że nie, że to ma być. No i zrobił cudo. Tak jak jest rondo takie zapętlające się w bolero Ravela, tak on tutaj też wymyślił taką melodyjkę, która się snuje, zapętla, buduje, rośnie. Warto posłuchać to. Na tej płycie jest przecudnie to wymyślone. Na etykiecie też, ale tam było inne instrumentarium, więc trochę inny klimat jest. Tu jest lepszy. Kiedyś, gdy byłem jeszcze małym, dziecinnym pociągiem, takim z wiecznie zasapaną lokomotywą na początku i brzuchatą cysterną z napisem mleko na końcu składu, to mówili o mnie: dobry pociąg, dobry pociąg. Wołali za mną z daleka, a napotkane semafory kłaniały mi się w pas i mrugały wesoło zielonymi oczami. Dobry pociąg, chwalili mnie na każdej stacji i podziwiali skarby, jakie obwoziłem ze sobą po całym świecie. Skarby, jakie powinien wozić ze sobą każdy dobry pociąg. Niepotrzebne nikomu kolorowe szkiełka, kamyki tak okrągłe, że drugich takich nigdzie więcej nie znajdziesz, oddział najodważniejszych pod słońcem ołowianych żołnierzyków i wielki zapas miętowych drobców. A między tymi wszystkimi cudami tłukły się pochowane na czarną godzinę moje najpiękniejsze sny. I im dłużej woziłem je z kąta w kąt, stawały się bardziej kolorowe od szkiełek, bardziej niesforne od żołnierzyków i coraz bardziej pachniały miętą. Dobry pociąg, tak o mnie mówili. Minęło kilka lat. W życie weszło zarządzenie o modernizacji taboru kolejowego. Wzięli się za mnie ostro. Najpierw odczepili staruszkę lokomotywę i zastąpili ją zieloną spalinową pokraką. Potem za jazdę na gapę, przepraszam, potem odłączyli cysternę na mleko, a w jej miejsce podstawili wagon osobowy drugiej klasy dla palących. I żeby wszystko było zgodne z przepisami, zawiesili na nim czerwoną latarnię. Bo przecież każdy szanujący się pociąg powinien mieć na końcu składu czerwoną latarnię, a nie cysternę na mleku. A potem dopadli moich pasażerów. Na pierwszy ogień poszły szkiełka i kamyki. Wyrzucili je bez skrupułów. Potem za jazdę na gapę przepędzili ołowianych buntowników. I nawet pastylki im przeszkadzały, bo smród szedł na cały peron. A gdy już zakończyli te swoje porządki, zatarli ręce i powtórzyli z przyzwyczajenia: to jest dobry pociąg. Głupcy, nie widzieli, że przestałem być dobrym pociągiem. Minęło kilka lat. Zielona pokraka okazała się silną maszyną. Pędziłem od stacji do stacji jak burza, z
Spóźniałem się rzadko, więc jeszcze od czasu do czasu słyszałem śpiewkę o dobrym pociągu. Ale coraz częściej semafory łypały na mnie złymi czerwonymi ślepiami. Coraz rzadziej dojeżdżałem do celu na czas. Wreszcie stało się to, czego obawiałem się najbardziej. Odczepili ode mnie zieloną pokrakę i odstawili mnie na bocznicę. Początkowo na krótko, ale potem stałem tam coraz dłużej, aż wreszcie utknąłem na dobre. Na mojej zapomnianej bocznicy nic się takiego nie dzieje. Czasami mijają mnie obojętnie inne pociągi. Niekiedy przetaczają mnie parę metrów w jedną lub w drugą stronę i to wszystko. Rdzewieje. Przedwczoraj nieznani sprawcy wytłukli mi w ostatnim wagonie wszystkie szyby. A jeden z nich zwolnił hamulec bezpieczeństwa. I po co? Przecież dobrze wiedzą, że już nigdzie stąd nie odjadę. A mówili o mnie: dobry pociąg, dobry pociąg, dobry pociąg, dobry pociąg, dobry pociąg, dobry pociąg.